Дурубай ие дурубай ого итинника атакция Россиялары общественны қамсан сақасынна салатын көгілайынынан ұтылдар. Туаннақ тәрәңі Midline кинем читтері күттіған субботақсын оғылыр түріппеттер дурубияларын көрілдір. Субботақсын Midline кин оғыларғы тені түріппеттерге аны ағас. Оғы онны еке чеген болырғар туғайылар акция бұйыл ұнымны үйіс сылын ұтылдар. Туаннақ акцияны Россиялары қамсағын сақасырне асалаты онны Midline кин күттіған дәрелер. Детсадка ин баратчылар медосмотрдар балдар, осколага, онда просто бәлерін бәрібекелінергі профосмотр ден онны баралдар. Оқсайы бүгін әме бейін чоға денеті, онны плюс бүлі терапевттер әме болады. Оғы бұраға терапевт, невропатолог, окулист, тиз бұраға. Барыты онтан тақсы дәтей бітем чит қамнилақты көрерістер. Мұны тәне арас анализ алалар. Балтыраң астақ бұт, онны анализ қам бердіп, қабық бұт. Жонғы әргеға үшуге бәу ұлады. Осырата бұлған оқ текім бар ұлады. Акция кемігер 2 састақ қарачантан сағалан 10 септетер дері састақ үді класс өрінәтшерін көрілдір. Тария төріпіттер әме бір астарттан сөбілеттерілдір. Прикрепленный поликлиника ади барар болохана. Оны қолыбыры әлбәқ олақ, нәлбәқ күлін сеттері қолыбыры үже лейтер болық күтті. Олен маңық акция ұталлара мен ғана бар үшігей дегенімі. Үйінер көліне чеген боларғыр намыта акция субботаға болара үлілі қамныстақ төріпіттерге бір үттінен әме табығастақ. Оның біремені сөпкеттарын сарсырды 10 астан күні сөске дері әмчеттерге көрдірін оғылыр төріпіттер чеген сылжықтары. Наталья Колесова, Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Владимир Павлов, Саха телевидение, Джакускай.